Jaga thuka khana nangliya. Tei dino malik rok wana nang jongbo. Ba o pun rijak no bai phaikha sin CPM neta rok. Nokni nokni kutulya hinwi nai. Dibor kata kata kus kutulya pho. Nai nai mano tangwi kutulya bole pun kana hinte. Hingke ba a pun kana thwng bai kya. Hingke ba tei bor nuk sinai ba. CPM rok swng nai mane. Agartala joto dalan kuchuk bubo. Mela manni party office ta. CPM party office joto Agartala dalan kuchuk bo. Nok bo se. Tripura joto chwla naithok sabo. Radha. Radha Charan Tripura joto chwla naithok. Bong nojoro. Hani bagwi chwng jak khlaimani borok nukya. Chwngbo borok hai kuai bolai koromojak, pun kana, waksa kana, ada chaya, ama rok bakang khe nukhamu. Sinoni MLA Keshav Debbarma Golaghati-ni bo hwnkhe bagna se kwrwijakha. Som bwchwlwi bondo makha bo. Som bwchwlwi. Abo hai kheno chwng tabuk borok nukya karon omono borok tini oro sport school wngmani nukglak, oro cold storage wngmani nukglak. Chwng a pun kana rok bagya, haini bagwi borok nukya, haini bagwi chwng sanan muchungo, koinan muchungo borok bo mokol khulugwi naidi. Je borok bagmani abo simi bagma kwlaiya. Hwnkhe tini mo hai khe chini oro simi ya, chini Sipaijala zonal o simi ya, zone o simi ya, somogro Tripura rajyo no chini Maharaj ni chaitokma bai, chini Maharaj ni ojama bai bebak jaga no wngwi tongo, phiya ba abo tini nukglak. Bondon nai rang nai chakha hwnkhe, a dino hwnkhe auto o Godrej rok pai twi phailainai, kata kuti, bahan kaham, a soho tongnai. Tei ni mas ni simi hwnkhe rang rwnani bagwi nokni thari ma thanai. O system da sajak, Maharaj ni hwnkha hwnkhe rubber rok kaima hai. Tabuk kosto ma khlainai, twrwk twrwk 6-7 bosor ni pore khe aram khe chanai. O system chwng tabuk khlai tongo, chwng tabuk abo nukjakya, nuknai odur bobishoto chwng tei 5-6 bosorni bisingono o phol mannai. Haini bagwi kha kuar khe doijo romwi norok jotono wngkho mane tamo thansa khe ma tongnai. Chwng oro CPM ni wngkho bai Tripura rajyo jotoni chwla naithok Radha Charan no hwnwi jotono bono bono hwnwi thalakya hwnkhe khe chwng tei dabi maliya. Tei wngkha wngna nangliya chwng Tiprasa rok je agi tongma hai, abo hai khe tongnangnai. Bini bai ni bwkhala togwi bwtharjakma se bike accident wngwi thwi hwnwi sanai jak. Aborok nwng ang thwikha hwnkhe phainai diba? Phaiya. Borok sudu chair o achugwi nai, bui bai dagi jagwi nai, chwngno sason khlainai, kisa misa chanani aswkno bongni aim, Tiprasani kahamni bagwi borok kunu naiya. Haini bagwi borokni logi thangkhe chaya, chwng Maharaj ni logi logi ma tongnai, bini kok khnai ma cholinai, chini dabi maya sak porjonto, chini demand maya sak porjonto, haini bagwino borok o Greater Tipraland ni demand bo khnaliya. Borok chwng samano khe khwchwk khnaya hwnkhe, chwng samano khe borok khwchwk khnaya. CPM rok borok je khlainai rok buini kok ta khnadi hinwi sajago. Omsukno hwnkhe tini o panda phai manjak phaikha chini ADC ni.